iban kadén. Ada né déwék nyapada dini di jagat Jenggala-pura. Né madan Dabdab Kerta Raharja guminé kadi jani sing ada lén ané ngranaang. Abesik sangkan kawicaksanan Ida Sang Prabu. Lah, rasa kagamelan Sang Nyata Praja. Makaluir asta brata, panca stinti darmaning Prabu. Makejang suba kagamel wanita. Halo. Ada masih angon sekel di keneh. Yén monto pidabdab Ida Sang Nrepati, pepatih betén sing nyak matunggilan jag pragat matungkas. Kal kéngkén ipun ada gumi nek-nek nih. Murah saget ada di samping. Dikanyakan jani rasa imu kena tiangé. Medingang uman-uman beli tamangan jani. Yén kéné beli jani uman-uman, cina liu, para jana, bau dana, para mandi kasalah tampi. Mapan beli rasa nitih tangkah. Ngaku kén déwék paling aéng, paling akat déwék ngemuikan bumi ini di negara. Mirip sasa sanget beli nyemsemang minakadi perpatih makejang beli. Boleh kira katian. Nén, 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 malu. Ada pekong beli busan muka kéto, apa boleh? Nah, amun saja beli ngatur, yén beli lén. Ritatkala mula bakal ngatur bakti ring linggih Ida Sang Nrepati, kadi rasa dadi pekebat karunya. Dadaha ri kalaning baya, atur niang metu pati, kéto nyén yakong. Nak nyén nak sing nawang, kena beli mula ka kéto, tulus beli ngayah dini di puri. Perpatih bau dana nélénang sing kéto kadén beli masih kepineh. Makejang kasida mamaikan jagat, mamaikan linggih Ida Dwaku Sutra. Nah, ya dadi ben, dia kanti kéto pang sing kanti banyak nawang. Nah, maluan beli kanti ada dini. Nawang mirip beli. Apa gumanti rahat dé kajaga baos Ida Dwaku Ngisir di Dukuh Dadiang, pedang. Yén nyak kéto alus petakoné, sing lega bayuné nyaut. Kami bakal ada paseban. Makejang pepatih, kebasa dedauhan lantas pang sida dangkil ini diajak, apa kadén bakal bantang bicarané. Dadiné bantang bicarané kal baos. Mula sing tawang. Beliné nawang. Eh? Begitu lah. Ah, betul. Yukiang titiang, ngantenang sampun sekolah, mabarangan sareng rabiné. Panjaké bengong, titiang taler bengong, antuk wibawan Joko Dewa, kami sapunika. Yén galah sami mangkin, leres. Unteng baosan Joko Dewa nénten kamanah antuk titiang. Menawi ta pacang wénten baos, nyata titah kami perintah. Daging durus tu kalau kita. Madaging pisan kadi atur ipun titiang. Titiang naler kagiat pisan. Kadauhin antuk parekan Cokor Déwa mangda titiang pedek tangkil. Janten manah titiang Cokor Déwa wénten jaga déwacana ring titiang satu para patih. Tiang dados tunas titiang. Édang, édang mangkin kira wacanan Cokor Déwa kabrebehan wénten ring sajeroning manah Cokor Déwa. Inggih, sapunika. Nunas ugra matur sisip titiang Ratu Beliang. Dan lengkah sakadi atur parekan beliné makasami. Yukti nadak sareng ring ngesengin sikian titiang. Maka, ya, murah itu masih paman. Aja. Syarat gelah. Titah paman ada parek. Ngiring paman pun. Sungsut kayun gelah. Paman mirip suba nawang. I Cening Ayu nadaksara sungsang. Tanpa sangkan danu ya. Sing ada ipi puan, sing ada krana yang. Yén depang sampun liwat-liwat. Karena ipun Cening sungkan kadi puniki. Né mangkin nadaksara, nadaksara paman Cening Ayu sungkan. Nah, kéngkén jadiné niku. Titiang taler kasengajan, Bapak. Nunas baos Cokor Déwa kadi mangkin i anak sungkan. Sané gumanti serahina ngiringang boya panyuruhan duéné. Wah, beneh pesan. Itu ya aja pembelajaran. Nggih, ya, sapunika ya. Patut dadi atur beling titiang, becikan nagih panyuruhan duéné. Aku ajeng niki ring ajeng, nika rujuk wacana napi gumanti wiwit nika i anak Cening bayu kadi sapuniki. Panyeroan sing masih betul mai. Pamekas paman, Kang. Nggih, nggih, nggih. Alih ya panyeroan. Ah, nang alih panyeroan malu. Ya. Ada nama, Nyai? Manikayang tangkil, tangkil di jani. Lan cewek alih tingkah. Rajani ngeter Nyai tangkil marep kapining gelah. Né jani gelah matakon kaping pamudan bibi, mapan serahina sesai-sai, bibi ngiring gustin gelah, gustin bibi. Ya nak gelah. Dong tekaning-tekaning jani sungkan putran gelah kéngkén dulu ké. Hah? Boleh matur. Titiang ten uning, Ratu. Rajani ngarang sing uning, Pak. Eh, Nyai panyeroan, da dasarné ban takut, da dasarné ban nyeh ini. Dasar tulus batin ni jani budina kéné Déwa Agung, kéngkén mitanani ke Déwa Agung Istri, jadi sungkan buka kéto. Oh, limo, Nyai. Jo pragat ngedel liang mata, yén ajak bakal mapitungan. Sungkan Ida Agung, nadaksara lantas sungkan. Nak Nyai Ida ngiring serahina, dijangon Gusti Mine. Patut, patut. Beli, beli. Pang sing kadung takut ya, mesuang raos, tengoyong raga malu. Ampura, Ratu Déwa Agung Lingsir. Titiang ten uning nika. Dan nadaksara Ida nyungkanang duur. Titiang ten punapi puniki? Yén kadi sapuniki unduk makebangan ipun. Yén alih antep, sing dadi patut masesikiran. Gedé dosané, Bagong. Jak padang ipun, Bagong. Nggih. Beli. Jak matian, kena urusan gedé. Yén mematian ke suba aluh. Nang lang keneh malu. Nyén deke ngapiang Ida Déwa Agung Istri cara iya batin iya nak suba karasa bagian. Mula tulus batin iya, ya. Mirip dia mula sing nawang kéngkén pawilangan Ida Anaké Lingsir. Dadi mabaosan buka kéné. Yén dadi Ida tiang lan adeng-adeng malu. Lejek saget suba mati. Mabesik gelah kesenengan. Bener, jani paman tungkas lantas ajak catur ané patut ida gelah. Nah, ini saja. Matiang saja masih pianak gelah musuh. Paling melah. Kéngkén abad ke jani ngalih pengicening. Enak, itu nak itu. Dia pamané deng liang gelah. Kéngkén panduné gelah malaksana Ida, Ida Diagung. Iya, kemana? Yang ini bawa Cokor Déwa, maka kalih. Bawa jangan beli. Sapunapi patutné? Sapunapi patut titiang? Man, ini titiang sing sanang rasa belah. Ada sakit, ada cekel, ada ané ngranang sakit, ada ané ngranang cekel. Isin bumi kadén. Yén ada anak sakit, menawi aliang balian, aliang wisata. Itu kemudian penyembuhan aja lagi. Yén sampun ida gumanti kén wecanan Cokor Déwa, kayun Cokor Déwa déwan patuté. Duaning ida anak sungkan, mangkin usada rerehan. Sira uning sangkaning usada hukum aturan bakti, sida kénak ida iring-iring pusaka yang mulia. Kadi asapunika titah Cokor Déwa, pinageng durus. Nah, Paman jani, niki gelah jalan Paman. Paman limbak ada dini di Jenggala. Dija ada balian Paman aman. Pan, Paman Ngurah ngiring gelah di balian, Paman majalan di balian. Itu kita. Inggih. Titiang kemulan prabot, Bapak. Mangkin titiang betokang Cokor Déwa, mangkin titiang pamit. Inggih, inggih. Lautang Paman majalan. Dumadak-dumadak suéci Ida Sang Hyang Prabhu Awi, apa niat tiang Paman prasida kaisinin. Lah nyalon di puri. Ngiring beli. Anak Kéngkén sujati nyet beli né. Duén jani tiang tepukin sebeng sumitan beli kéné kéné kuda tiang. Keneh tiang nak luung beli. Mapan beli ketiga jani musahang ané madan usada pangaturan ayah ka puri. Nak beneh kan tiang wecanan Ida Dwagung. Kémawinan kéto. Nyén asing nawang beli ka dura negara, nyelahkan pajak magedeg ka beli nawang, lincah kan beli. Nah, beli mah paling nawang. Bener ya, pules, pules buat di puri. Nah, sing kéto beli, jalan beli malu. Pang sing yén beli salah tampi, kadén beli tiang lah kena kéngkén, majalan, nantiang ngiring Ida Dwagung di puri. Adi baru tiang inget beli, man anu, kompék apa misi bekel. Artiné tengujung bekel, kéto. Sing ja kéto, mapan tawang tiang beli uli pidan suba agol beli dé. Patih Agung, patih paling kanggo, dini di jagat Jenggala Pura, wakil sing kuang. Nah, to, Bo, pang sing sangkaning to nyén beli nyesel, biasané beli majalan, dia ja kanti ka dura negara, kan nyelah panjang. Kadi rasa tingak, rasa jebo beli nunas uang perjalanan beli. Wuh, lain. Nah, pokoknya, kopi. Cicing murah. Nah, nah, nah. Buka nguguk tabuan waké terus ngencer nah. Nah, pala ciléna waké waké ngencer nanti. Ya. Mas Surya. Dong cai becik-becik pada semua kekenai minum Mas Surya. Wah. Wah. Titiang terus terang bangga sebagai seniman muda oleh bergabung sareng seniman-seniman drama gong yang begitu luar biasa di tahun 70-an. Tepuk tangan dong untuk kita. Artinya napi? Niki artinya buat telung tiban, sing taén ngigel, jani maan ngigel. Ring Ibu Gubernur, suksma Ibu. Tapi yén kadi niki ida dané titiang sareng sami, mudah-mudahan wénten acara PKP, Bali itu akan bangkit kembali pada masa kejayaan yang terlebih dahulu. Tepuk tangan dong untuk Bali. Tapi rasanya kurang semangat semeton titiang, semeton sareng sami. Om Swastiastu. Di sebelah kanan Muslim atau ni? Aduh, Paduka Batara sané wénten iriki ring Art Center. Sira ja tan kayun Swastiastu, malih bos budal pada wénten tepukin rurung. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing tepukin rurung. Tapi pas demen titiang tumbén ngigel di Art Center, makelo sing taén ngigel, telung tiban sing taén ngigel, pang sing terlambat selidan titiang berangkat uli Bangli. Jam 10 ba teked di Art Center. Wah, bos makelo tiang ngoyong seduk pasang tiang itu, begitu tiang beli nasi di sedatnya Art Center, kéweh beli nasi. Mara majalan tiang tolih, tepukin tiang misi tulisan, "Di sini jual masakan Padang." Buung tiang mablanja, né mamang sampi, ya, ada tuh. Yén tiang ngelah-ngelah seret, seret, tepukin tiang misi gambaran lélé, bébék, ikan laut, misi tulisan, "Di sini jual pecel lélé." Buung, masih tiang mablanja, né lélé tiang, né pecel. Aduh, akhirnya bingung kali dagang nasi, dagang bakso. Aduh, ternyata dagang baksonya semeton titiang, ibu-ibu dari Banyuwangi, adiknya cantik sekali, meribuning, kulitnya mulus. Ya kondén tiang beli bakso kenalan, tiang yang dagang bakso. Ya suud tiang kenalan, usul tiang. Pada seret. Tan mabulu. Ini lima set. Tan mabulu baru tulis batis méja, bakat tiang usul. Langsung tiang beli bakso, "Mbak, Mbak, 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 beli baksonya semangkok, Mbak." Bawa tiang bakso, ini Mas. Ya suud tiang beli makan bakso, ngomong dagang bakso, "Mas, Mas, Mas, udah kenyang ya, Mas?" Kan saudin tiang, haram nih. Dia takon, "Mas, Mas, sudah kenyang ya, Mas?" "Belum, belum, kalau malam baru." Ya ngomong tiang kéto, wénten semeton titiang uli Mengwi, sareng gambuké ngomong, "Ah, bapaké sing ngerti nih, kalau kenyang Jawa jak kenyang Bali lén, Pak. Yén kenyang Jawa wareg basangé, yén kenyang Bali." Iraga pelih. Inggih, dumadak-dumadik mangkin sakadi niki ring jagat Bali. Pemimpin-pemimpin duwé ring Bali sampun luar biasa. Titiang juga tanya dari panitia ring PKB tadi di belakang, "Pak, kéngkén sih caranya PKB dari pemimpin seperti ini?" Bapak Kepala Dinas juga dari Ibu, kéngkén caranya. Kalau jadi seorang pemimpin apapun, sebuah perusahaan atau pemimpin sebuah daerah harus punya modal yang namanya 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual. Harus punya kemampuan intelektual. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O yang ketiga, jadi pemimpin harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit, duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Bali ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Ini ngajak senior sama DJ ya, timbal ini. Adi misi kéto. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, ya, kalau mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Banyak kameramen, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Mohon Bapak Ibu yang udah moto besok dicetak nggih, pakai baliho di ulun carik. Anggon ngulah balang sangit. Kok adik yang ini udah pada ketawa-ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang, Bu. Cara Bernard Bear. Ngomong lagi, aduh, nih. Niki anggo. Adi kejengit-kejengit dulu. Woi, ada mik niki anggo. Kayak emosi kan sih. Bukan, bukan, deh, bukan. Aduh, bukan, deh, bukan. Pebading. Pebading. Nih, nih, nih. Kéné, kéné, kéné. Adi kamu bading, bading, bading. Adi matan sini, Bang Cimik. Saya coba itu ke besik. Cek. Orang lagi di kesian. Mik luwung. Né luwung né ci suksema né. Oh, ini jalan né. Ayo, nggih. Power dibesarkan, gedéna bayu ati kan. Ayo, nggih. Nggih. Ida dané. Nggih. Adi terus nggih, ayo, nggih, ida dané. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Nggih, ayo, nggih, ida dané sareng sami. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Aduh, sakit lah cang oleh ci. Ayo, nggih, ida dané sareng sami punapi gatra, aduh. Ayo, nggih, ida dané sareng sami punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Ibu, ampura, Ibu. Sing bani nengkik, ya. Bu, Maya. Sing adi gitu. Punapi gatra, lanjutkan. Punapi gatra. Suksma. Lanjut, lanjutkan. Oke, lanjutkan. Napi ja wénten karya di rumah, alih tiang. Sing, maksudnya sambungkan munyi. Sambungkan munyi drama nu hidup pemainnya, alih kapak-kapak. Hai kamu Kebo Mercuér. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuér? Aku bukan Kebo Mercuér. Aku adalah Damar Wulan. Damar Wulan? Betul. Hai kamu Damar Wulan, di mana kamu ajak ngicem klon, Damar Wulan? Tanyakan pada Patih Legener. Drama nih, drama. Apa? Inggih, bini ajeng titiang ring pemerintah Provinsi Bali, Ibu Dokter, ampura, Ibu. Suksma banget puniki. Sampun ngawéntenang drama gong ané mang ka dalem puri makejang niki. Niki masisan-sisan grubug drama. Mangkin ngaturang ayah ngibur ida dané. Kawéntenan sampunang riki manten totono. Wénten ada acara di puri, di griya, di banjar, Pura Dalem, Puseh, Balé Agung, ngaben, roras, nganten, get kumelesin kucit. Alih. Alih drama hubungi tiang www.topok.com.sugih.kaligai. Tingalihe. Tingalihe biasa. Gratis. Tingalihe. Tingalihe gratis. Dimulihe. Nah, bayar lah. Oh, yén ada. Wah, yén ada tunas. Yén sing ada. Tagihan ibuné. Oh, kuda, kuda jani acara PKB, jani, jani. Lagi no polos. Ada ya tunas, sing ada ya tagihan. Ya, jani, jani, jani. Ah, lah, kati. Ini. Yang biasanya lénan di luar PKB. Luar PKB, raga biasa. Karena di Abian Basé, kuda gini, kan? Satu setengah. 1 juta per orang. Satu setengah? Ah. 1 juta per orang. Benar. Yang ini? Ah, lah, kati. Ini. Yang di luar? Di luar 1 juta, satu setengah bayar. Ini? 2 juta namanya. Ampura, Bu. Sing dadi, sing dadi. Napa pinunas? Oh. Di channel bensin kan terserah dia. Pang ada bakalan ke dalam bumi. Eh, tapi raga wang dadi seniman Bali, madan pragina, lo ngomongang pipis. Kenapa? Sing dadi ngortang pipis, cara seniman di Jawa, iraga kanggo nunas banten. Banten. Banten, tunas. Wah, niki pragina ruwet niki banten. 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 Daksina. Oh. Nyuh bungkul. Rek. Lalu bungkul bengu. Misi bahasa kemel mau. Misi bis bolong, tuang kepeng, ama barak aja dream. Adi unjuk itu. Lu bulan kan demi mangodalan. Bok lah kan. Saya tidur di amplop. Apa tuh? Sesari. Sesari. Sedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yén sing sesari. Tawang sesantun. Apa? Sedikit setengah tunas. Ya icén samas. Satak tunas. Atengah. Benar. Ya icén 500. 1 juta tunas. Adi merdeka. Potensi naik turun kali nongkos nih. Yén sing man sesantun. Nah, tawang sesayut. Nah, tuh, sesayut. Apa bahasa sesayut? Sedikit mah uyut bungut kiri. Boleh, boleh ini juga nih. Ini, Bang. Apa? Ya, artinya raga nak seniman Bali di ruang sosial dan budaya. Sing idang cara artis Jakarta selebritis, betul, iraga kangguang dini selebgram. Tapi jani gumi kok pada maju. Benar. Ulian apa tugas nih? Ulian Iluh Kolor Nona. Iluh Kolor Nona. 2,5 tahun cang sing ngigel, saput dadi brembek menyalatik. Oh. Betawa, eh. Eh, cang kuman metangkep KPK, boleh 10 juta. Oh, penegak disiplin. Ada, Bang. Ci Betawa jadi kali ini di PKB di rumah dia anggo sapu dia udah. Ya, sing sombong diarep di jodane jam kerja. Oh. Cang jumah 300 ngelah saput. Udah. 300. Tuh, boleh nang ganggu. Ane lenan penyahan gini dia paling lungo. Kok sing diambon. Ada puluk meda-meda dari keset. Man kuliah tugasnya kuliah apa? Nah, ulian kolor nona. Penyakit. Penyakit madan kolor nona. Corona. Tekane uli Cina madan Iluh Kolor Nona di Bali. Oh. Bapane nawang ci? Bapane? Madan pandemi. Uli Cina bapane madan pandemi. Memene mendemi. Memene mendemi. Tekan Iluh Kolor Nona. Nakal, nak jenis Cina sing nyak mulih ke Cina. Iluh Kolor Nona. Sing nyak mulih ke Cina. Nggih. Teko omne jadi. Nggih, tuh. Omikron. Tapi jadi iraga sebagai masyarakat harus tetap sehat, kéngkén jalan. Tetap waspada. Jaga kesehatan. Jaga kebersihan. Betul. Jangan buang sampah sembarangan. Kemudian cara jani, ada iraga air sebagai sumber kehidupan. Danu Kertih ada. Jaga air. Nah. Ada tumbuh-tumbuhan. Wano Kertih ada. Urusan tentu ditebang secara liar. Harus iraga menanam di rumah adane toga. Toga. Tanaman obat keluarga. Ya. Harus ada. Sangkal liu penyakit. Penyakit yang saliu. Betul. Ada gagal jantung. Hati-hati. Jantungnya bermasalah. Jantung bermasalah. Oh. Gagal ginjal. Gagal hati, gagal paru. Leper. Gagal paru itu penyakit TBC. TBC. Gagal hati, leper. Leper. Liu mati ulian ginjal. Liu penyakit ulian gagal. Mati. Mati dadong, jangan ditulun sing ulian gagal jantung, gagal ginjal, mati dadong ya. Gagal nyebrang dadong. Saya maksudnya kikit. Umah dadong uluk angin. Uluk angin. Jalan raya besar. Besar. Warung uluk kau magending dadong jangan. Oh. Beda dong kar beli kopi. Lewat kau. Liwat baru tengah-tengah, brak, lalu kau wah. Oh, gagal nyebrang tuh. Gagal nyebrang, udah liwat, mau mati dah dong. Tapi Ratu sebagai masyarakat harus juga imbau pada masyarakat. Jaga kebersihan. Betul. Cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Nah, gak usah. Ada sampah plastik dipisahkan. Dipisahkan. Bila perlu, lebih baik dia nganggo plastik-plastik pamutikan sampah. Nah, boleh manggil masyarakat Bali jadinya ngapain yang plastik? Oh. Jadi, jak makejang daun. Ya, daun nanggung. Pang payu daun biut cai rumah. Aduh, daun biut ci. Iraga nak wano ngerti, biu udah penting. Oh. Dia sing ada daun-daunan, ada kudiang dia mau ngaput pesan. Plastik kamu ci. Tapi cara jani bulan perubahan zaman bes makelo. Nah. Adan iraga pun kok pada-pada berubah. Patut. Oh, iya cara ci. Cang tahun 60 lekad. Betul. Aluh mémé bapa ngaé adan. Nggih. Awak mapepelan bungut topok, jopok adan. Aluh. Belin cangé tegeh. Nggih. I Lenyu adan. Adin cangé luh. Nggih. I Blengkeng. 60 aluh ngaé adan. Men kangin, kangin. Kangin mantan Bupati Karangasem. Bumi Uk pidan lekad. Nggih, adané. Geredak adan. Aluh. Aluh. Tapi jani pisakan dini ni dah. Tahun 2000 lekad landang-landang adan panak. Nggih, adané. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani itu. Oh, biar si Mangsiani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani itu. Itu ganti yo, adané ganti. Oleh cang pang lebih keren adan panaké ganti adan panaké, Mek. Nggih. I Luh Badang Wati apa, Pak? Tapi jani kebanggaan seorang orang tua, apapun bisa dibeli, pasti anaknya seperti itu. Misalkan, ngidang beli mobil Xenia, lekad panakné luh. Ini ada nih. I Luh Putu Xeniawati. Xenia. Xenia. Lekad tuh kedua. Icang Innova beli. Apaan lekad? Muani. Ini ada nih. I Madé Nova Rianto. Lekad ini betul. Rak beli nah. Itu kewah ada nih. Ini ada nih. I Nyoman Diesel Lastawa. Ada nonton Pak Diesel ya? Lekad ada nomor 4. Lekad nomor 4 tabrakan truk. Tabrakan. Truk tabrakan sopir ajak ané ngelah barang di tabrakan. Oh. Sopirné ajak ané bosné bareng di truk. Oh, begitu? Tabrakan. Tabrakan. Bosné lén beli mobil. Apa? Jazz. Mahal tuh. Adi mahal. 200 jutaan. Tabrakan, Jazz beli. Tuh, mahal. Ke Jazz, baik bos ini. Sopirnya karena tabrakan Feroza beli. Berubah yang bannya tinggi-tinggi tuh. Sing misi ban. Men. Feroza. Feroza. Feroz satu. Tapi ini kita masih ulang di satu dan kéngkén. Wah, ulian pekerjaan. Pekerjaan. Kerja rumah cang magaé di PLN. PLN. Apa sih PLN? Apa tuh? Perusahaan Listrik Negara. Adané alat-alat listrik mau dia. Oh, yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Oh. Yang kedua. I Madé Balon. Oh, yang ketiga. I Nyoman Setrum. Men nomor 4 ini ada. Lekad nomor 4 kebakaran rumah. Iya, ada nih. Kedot konslet. Aduh. Dajan maji tuh. Itu dajan rumah cai tuh. Ada rumah ci. Lo rumah cai di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Betul. Alat-alat PDAM adan panak. Yang pertama. Wayan Ledeng. Air, air, air. Air. Yang kedua. I Madé Keranianto. Keran. Oh. Kemudian yang ketiga. Nomor 3 Nyoman Kilometer. Nomor 4-nya ada. Lekad nomor 4 sing daya mayah. Tuh, Bu. Oh, sing daya mayah. Ini ada. Ini Ketut Segel. Hei. Itu tidak keren tuh. Tetapi jani harus ngaé pianak pang papat yang mau Bali. Oh. Terus hut KB 2. KB 4. Nyén ja nomor Ketut jadi kamu bayar jadi. Bang, nih, boleh belajar jadi. Tapi kan sejak jalan-jalan bisa gancang. Iya. Lahir cewek tahun 2015. Oh. Wah, Purnama tawang dia ada. Iya, ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Bas lantang ya, dan. Lantang. Kewah sang Suratmo nyatet dan bijan. Keren kemana? Cai, cai namo beripih Haji Cenano amuné bar. Ni Luh Putu Intan Pura dibanding niki. Keren itu, keren. Singkat. Singkat. Pang aluh ingetan. Oke. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Oke, kira gini. Singkat Tuin. Oh, Tuin. Tuin, Putu Intan, no. Yén jumah cai Tuin. Gitu. Kengkengé. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat. Benar. Yén jani kétang singkat ci panakné mémé kéngkénan. Mé Tuin. Mémé, mémé. Bapakné. Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongné. Dong Tuin. Singkat. Singkat. Bapakné. Kak. Eh, bekak nih, bekak nih, bekak nih. Wah, bekak nih. Rojok ci, rojok. Yén pekakné disingkat, pang sing ngajahin alit-alitné boya-boya. Yén disingkat? Yén singkat, Kak. Pekak kudukin. Jani kéné, Bob. Nggih. Iraga awak magaé sing ada. Bener. Makita berubah profesi apa pun jani ngiringang jero balian. Profesi gaé jani. Kesehatan jaga. Kesehatan jaga. Drama sing ada ngalih. Sing ada drama ngalih. Sing ada dini ibu. Penyakit penyakit liu. Sing dadi drama. Lan pendidikan iraga ditingkatkan. Sing kena di apa? Cang paling tidak kalau berusaha cang pingin jadi seorang dokter. Dokter apa cara mempelekan kayak gini? Mengubah taraf hidup iraga. Sing dokter. Dokter. Cang berubah profesi. Jadi apa? Karena di balian, cang. Balian aluh, kuliah memandro, nyoh bungkul, teko siap, ukur taluh, teko. Oh, aluh. Tapi kalau dokter dengan balian itu ada sebuah persamaan. Benar, sama-sama mengobati, sama-sama memberikan pertolongan. Betul. Betul. Tapi yang jani. Dokter ajak balian, patuh ci baju putih, cang masih baju putih. Oh, putih pakai celana, ci pakai baju aman. Benar. Tapi persamaan dalam suatu hal bekerja, yén jani cang takon kén ci persamaan. Yén dokter jani ngemang sirup. Baliané aluh. Apa? Rumus kimia. Apa tuh? LO2H. Belajar kimia wajah balian. Oh, balian belajar kimia LO2H. Apa tuh? LO2, kan lolo, jangan H, lolo. Ci sirup, cang lolo. Ada tuh. Yén jani nepukin jani pasien itu korén, balian dokter ngemang salep. Hah? Dokter apa, dokter ngemang salep, baliané apa jadi? Balian. Oh. Salep. Oh. Boreh. Gampang. Yén jani pesanget sakit pasienné. Dokter itu pelajari karena sudah lama, suntik pasienné. Seger, lumayan aja. Siapa obat aku? Balian sing di sini. Tapi kapan-kapan yén pasienné lowongan dia suntik. Tapi kita nawang yang jadi dokter itu tidak sembarang buat jabatan dokter. Si dokter. Oh. Dokter apa sih? Setelah dokter umum harus iraga belajar lagi. Oh, ada madan dokter spesialis ada nih. Dokter spesialis. Ada khusus menangani penyakit. Spesialis. Ada spesialis. Ah, spesialis, spesialis. Spesialis. Pertama. Oh. Dokter spesialis, spesialis kulit. Oh, menangani kulit. Bagian kulit-kulit urusan ini. Oh, kulit sapi, kulit. Asik, kulit itu. Oh. Ada kedua. Dokter. Spesialis. Apa? Spesialis bedah. Bedah. Oh. Bedah tulang, bedah rahim. Sing. Man. Bedah. Bedah. Bedah kaja, bedah kelod, bedah kijang, ada lah guna tu. Bedah. Itu sing ngajahi dokter. Ada ketiga, dia ada kewa pelajaran. Apa tu? Pelajaran dokter bagian ilmu saraf, kewa. Saraf. Berbahaya. Saraf tu otak artinya. Sing. Man. Saraf tu kewa aja. Tadi gitu. Lalu penjajah kewa dia mental harus sebut. Saraf. Saraf macan. Saraf macan, saraf motor. Yén cang balian deh. Oh. Balian lu ada di Bali. Lu. Oh. Ada. Balian putih, balian selem, balian pengiwa. Balian itu ada telu, ada putih, ada selem, ada pengiwa. Nah, yén Bali. Yén pang tawang ci balian putih. Balian putih. Asal ada misi cebleng-cebleng awakné bogati itu balian putih. Bulénan ada itu. Oh, bulénan tuh. Yén balian selem. Balian selem kembar siam. Oh, jak kedua, jak kedua. Sing kembar siam. Siam. Siam oli jak siam kopi. Selem aja. Bener sih. Balian pengiwa ini di Bali papat ada. Oh, tuh ayah tuh. Oh. Balian pengiwa. Pengiwa ini di Bali papat. Oh, contohnya? Iwa tu, iwa de, iwa man, iwa dut, pengiwa gitu. Tuh, ada itu. Iraga ada jadi dini di Pasaman. Nah, ngiring jani jero balian. Balian. Ah, iraga betaén masih melajahi. Jadi. Ah, jangan. Baliannya mau gaé. Pak Madu, Pak Karo ngari karya ilmiah, dia apa sih?